Ааԥынраз аҵла ашәҭ анақәҳауа еиԥш, еинҭәылеит дара, аԥсуа поетцәа ҿарацәа. 30-тәи ашықәсқәа ааԥынран аԥсуа поезиа, алитература рзы. 20-тәи ашықәсқәа рзы адгьыл хьшәашәа илаҳәан, ажәла ларҵеит, ахыркит аԥсуа жәа еихаԥса Дырмит Гәлиа, Самсон Ҷанба, Иуа Коӷониа. Урҭ инарымдан, ахьхьаҳәа ҿаанахеит аҿар рыбжьы. Имаҷыҩӡамызт дара, абаҩхатәра рыман, аҟазара иашьҭан, ажәа ссир рҿан, ирызцәырҵыз алшарақәа иреигәырӷьон, рхәыцрақәа зҩыдан. 30-тәи ашықәсқәа урҭ ирзааргеит ажәлар рыбзиабара. Аха инагӡамызт ргәыӷрақәа, ашәыха аизҳаха рмоуит. Урҭ ашықәсқәа ралагамҭа ааԥынразҭгьы, рынҵәамҭа шьаарҵәыран. Ҳпоетцәагьы иҭысыз ҟалеит уи 20 шықәса, зажәа зызҳәаз, иззымҳәаз, урҭ ашықәсқәа заҵәык ирхаанхаз. Аԥсуа литература аҿы, аԥсуа ажанрқәа рҿы аԥсуа поезиа иааннакыло аҭыԥ даара ирацәоуп. Раԥхьа ианалагоз, Дырмит Гәлиа ареволиуциа ҟалаанӡа, асовет мчра Аԥсны ишьақәгылаанӡа ииҩыз, нас Иуа Коӷониагьы, аха убра иҟоуп аамҭак алитература, иара апоезиа ирацәаны ахы ахьаанарԥшыз агазеҭ аҿы. Убраҵәҟьа 100 инареиҳаны ажәеинраалақәа анылеит. Иуа Коӷониа ипоезиа, ипоемақәа еиҳарак 1925 шықәса изҭыҵыз. Иашьа ахьча Баҭаҟәа хратәыла иаԥаз иоуит адырра иҟалаз зеиԥшраз. Иабџьар аашьҭихын, хәдаҟа днарԥылт, быжьхакы ирхыҵхьан, мышкала дрыхьӡеит. Днарыхәаԥшын, дҩатәеит каҵәарак аҿы. Ибжьы ҿаца нарықәиргеит, уаашәҩык еиқәных, изхьаԥшуаз маар ду, агәгәаҳәа иеихст, арҭ рыбжьара иҟалеит аибашьра захьӡу. 20-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы, 30-тәи рылагамҭазы ҳәаны, даҽа хырхарҭак аиуа иалагеит аԥсуа поезиа. Аҿар аланагалоит алитература. Аха иҟоуп убра моментк, са сгәаанагарала, макьана цқьа изхәаԥшым. Иарбан рҿиамҭазаалакгьы иара ахатә ҭоурых амоуп. Уи аганахьала иҟаҵоу шыҟоугьы аԥсуа литература аҭоурых аҿы уамак иҭҵаам, рацәоуп. Са сахьахәаԥшуала, абра 30-тәи ашықәсқәа рылагамҭа азыҳәан алитература, апоезиаҿ еиҳаракгьы ахархәара зауз усҟан аурыс, мамзаргьы асовет литературақәа рҟынтәи иҟаз атенденциоуп. Аҿыцра, абри апроблематика ҿыц ацәыргара иаман иара аҟазшьақәа. Ареволиуциа аныҟала ашьҭахь, уи ибзиазу ицәгьазу шәа салацәажәом, аха аҭагылазаашьак ҟалеит, абри ауаа рхы имарианы иаҳа ирласны иаадырԥшыртә. Уи аганқәа зегьы рҿы иҟан, аха алитератураҿгьы иуԥылоит, иуԥыло рацәоуп. Иаҳҳәап, уажәы усҟантәи асовет литература ҳаналацәажәо, нас аурыс литература, убра иҟан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. 34 рҟынӡа, ами асовет еидгыла, ашәҟәыҩҩцәа реидгыла еиҿыркаанӡа, Пролеткульт ҳәа иҟан, Лев ҳәа иҟан ахырхарҭа, Кузница ҳәа иҟан ахырхарҭа. Убарҭ ирыҩқәоз, ирнылақәоз, мамзаргьы убарҭ ажурналқәа рҿы, иҭрыжьуаз ажурналқәа рҿы ирнылоз ажәеинраалақәа уанрыхәаԥшлакгьы, иубоит убрыстәи иаауа аԥсуа поезиаҿы ишырацәоу. Анырра ӷәӷәа рыман, иаҳҳәап, ну, цәаҳәақәак. Дара урҭ апоетцәа, нас, уи амомент азыҳәан ҳара ҳаналацәажәо, иаҳа зыӡбахә ҳҳәо Маиаковски иоуп, Есенин иоуп, аха арҭ уажә зыӡбахә сҳәақәо уиаҟара рыӡбахә иахьанӡа имааиӡеит. Иаҳҳәап, Дегтиариов иажәеинраала: «Смело в кузнице куём нашу волю, мысли, чувства, пролетарское искусство коллективно создаём». Или же: «Кукует в кузнице кукушка и по чугунному суку куёт унылую частушку ку-ку-ку-ку». Мамзаргьы Герасимов ус иҳәоит: «Люди, птицы, звери, селения и города, для всех открыты двери вселенского труда». Кириллов ҳәа дыҟан, уи ус иҳәоит: «К нам, кто сердцем молод, ветошь век долой, ныне во славе молот и совнарком мировой». Ну, ажәакала, ажәҩан аҿы ани ҟаҳҵап, ари ҟаҳҵап ҳәа, абри аҩыза ахақәиҭра ироуз, зегь рылнаршошәа рбо иалагеит. Иҳәарас иҭаху, уи аԥсуа литератураҿы, аԥсуа поезиаҿы ибзиаӡаны иубоит. Уахь саннеиуаз са сеинҭәыла, сылаԥш удан имцаны, сҩызцәа рнаҩсшәа аԥхьа сгылан, хәыцра сзааиуан еизаны, ԥшахь ухысуа, ԥсаатә хиаала, уӡбахә ссирны Аԥсынра, шьардак ҵуоу уиижьҭеи хаала, уҵаула нас абра, ажәлар рыла акрабама, лакәны ирҳәо еилгаӡа, ахьча адгьыл иҵабгама, нас дагама ҵаҟаӡа, уахь саннеиуаз са сеинҭәыла, сылаԥш удан имцаны, сҩызцәа рнаҩсшәа аԥхьа сгылан, хәыцра сзааиуан еизаны. Бжьы ҩныҩуамызт, бжьы ҩнаҩуамызт, слампа аарла илашауан. Сыгәҭыхақәоуп сшьа ҳәа рҳәомызт, схәыцра амшынха еилашуан. Исыцран уи мцабз қьоуқьадха, сҳәыҵәы-ҳәыҵәуа амца скуан, астол игылаз саԥхьа иқьаадха, уигьы смыхәо игәынқьуан. Нан, бабаҟоу, нан бҿыха, нан, иухьзеи, нан аӡыжә? Насгьы уақәтәа, нан, ҳҽыхәа, ҳаи, сагандаз уан анышә. Адәы унықәлап, ԥшак наурсып, ухәыцра ухашҭып сгәацыԥха, уаҩы иҷкәынраз, ааи, убасоуп, нан, уареи амреи шәеицыԥха. Са сыгәҭыха иснаҭом ҭаха, адунеи сзықәу иазҵаауеит, сгәеилгара уи атах ҳәа иасуеит, сгәы еицҳауеит. Амотивқәа, вот, Владимир Агрба иажәеинраалақәа рҿы ҳара Џыр иалҵыз ҳәа иҳәоит, зымҩа мхылдызла ичаԥоу, ақәацәқәа неилажьны аханқәа ҟаҳҵап, ажәытәи аҿатәи реиҿагылара, реиҿырԥшра, ажәытә шәаҭынкыла, мап ацәкра, аҿыц азышәаҳәара, абарҭ ибзиаӡаны иубоит Владимир Агрба ирҿиамҭақәа рҿы, Шьалуа Ҷәыҷба ирҿиамҭақәа рҿы, Леонти Лабахәуа иажәеинраалақәа рҿы, Леуарса Кәыҵниа иҿы. Изхысҳәаауа, амч, аӷәӷәара, аџьаус азышәҳәара. Ҳәарада, урҭ рымацара роуп иаԥырҵаз ҳәа ҳа иҳазҳәом, иҟоуп алирикатә хырхарҭагьы, иҟоуп, иаҳҳәап, абзиабаратә иазку, абзиабара атема иазку ажәеинраалақәа, иҟоуп иара убас еиуеиԥшым апоетцәа, адунеитә поетцәа Гейне, Гиоте ирҿыԥшны иаԥырҵаз арҿиамҭақәа, аха зегь акоуп, ари абиԥара азыҳәаны, абарҭ зыӡбахә сҳәақәаз апоетцәа рзыҳәаны ихадаз абри ахырхарҭоуп. Аԥсынтәыла ишьхаԥшӡаха Амшын Еиқәа аҿыкәыршоуп. Уи зтәылоу Аԥсны ԥшӡа Кавказ шла аԥҳа лоуп. Узыршанхаша хәыԥшӡарак аҿы дықәгылоуп лара лхаҭа, дбырлашха, дымсырқьаадышха, дыссирха, деихышәашәо. Митәышықәс дықәгылоуп лара уи ахәы ҳарак, дымраха, дықәыԥшуеит хыхьынтә днаҳәы-ааҳәуа лыдгьыл ԥшӡара џьашьауа. Ба боуп зда дсымам, ба боуп зда схәарҭам, ба боуп сыԥсы зҭоу, ба бзоуп сызшоу. Быблақәа ҭыџьџьаауа, бхы-бҿы еилыԥхаауа, беиқәшәоуп зегь рыла, ибыгӡам акгьы, ба ибеиӷьу дызбом, дабаҟоу аӡәгьы? Ба боуп зда дсымам, ба боуп зда схәарҭам, ба боуп сыԥсы зҭоу, ба бзоуп сызшоу. Иҟоуп даҽаӡәы, даҽа хырхарҭак, уи Баграт Шьынқәба иоуп. Аԥсуа поезиаҿы усҟан апоемақәа Иуа Коӷониа иаԥиҵахьан, значит, иаҳдыруеит, ааба, 1925 шықәса рзыҳәан иҭыҵит уи ишәҟәы, аха ара иниҵыху аепикатә рҿиамҭақәа поезиала иҩу, иԥырҵуа иалагеит аԥсуа поетцәа, иара Леуарса Кәыҵниа иаҳҳәап, значит, ишыжәдыруа еиԥш, Даур, Шьаризан, егьи Тҟәарчал иазку иара Леонти Лабахәуа, уигьы апоемақәа ԥиҵеит. Еиҳарак ма аҿыц тематика иазкын, ма ажәытәи аҿатәи, ажәытә ҵасқәа ркажьра, аҿатә хымҩаԥгашьа азышәҳәара. Абри акәын еиҳарак зыӡбахә сҳәаз апоетцәа рҿы иаҳԥыло. Баграт Шьынқәба иакәзар, уи ицәырҵшьа даҽакала иҟоуп. Ну, ҳара иҳамоу иажәеинраалақәа рҟынтә иаҳдыруа раԥхьатәи ианиҩыз 1930 шықәса рзоуп. Иаауԥхьаӡар, 13 шықәса ихыҵуан, 14 дырҭагылан. Ну, ахәыҷтәы фольклор ҳәа ззырҳәо ауп иара, роуп дара, избан акәзар, нас егьырҭ игәалашәарақәа рҿы ииҳәо, ианҵамҭақәа рҿы ирыҩуа рыла иубоит иан лҟынтә иаҳаз аҳәамҭа, ашәа, ажәеинраала алихуан. Исаҳаит ирҳәамҭан ҳабацәа, уи аҵәахә кыднаҵ умшәан, аха снацәа назқәыскыз аеҵәа икыдшәеит аҵәарҭеиԥш иҿшәан. Чоуҳәа сҽыхәа еҵа снаҵаҟьан, адәышшара снықәлеит скаууа, ицон наҟ аҵлақәа саҩыҟьҟьан, аԥшацәгьа слымҳаҿ ишәышәуан. Ишыҟаз мацара иаанижьӡомызт, ԥсахрақәак ала игалон, ҿыцрақәак ала игалон. Ну, ажәакала, насгьы, иаҳҳәап, уи адагьы, афольклор аҟынтә иаауаз адагьы, иара алитература аҟынтәгьы иаауан. Иаҳдыруеит ибзианы Баграт Шьынқәба ипоезиаҿы анырӷәӷәа шыҟанаҵаз Иуа Коӷониа ипоемақәа. Ҳгәыла исеиҳәон, дад уаҳҭаа, дад уаҳзаԥхьа Баҭаа. Урҭ ацәаҳәақәа ирҳәо рацәоуп, аха игәалашәарақәа рҿы иҵегьы инеиҵыхны далацәажәоит ари ахҭыс шыҟалаз егьиз. Уи аҟнытә, иажәеинраала иҿартәышьа аганахьала, аԥхьа Иуа Коӷониа абри ипоемақәа еиҳа дрықәныҟәон. Аха уи аҳәаақәагьы дырҭыҵӡомызт, иажәеинраалақәа еиԥшӡам. Дырҭыҵуан, исҳәарц исҭаху, ну, баҩхатәрала, ҳәарас иаҭаху, егьырҭ апоетцәа раасҭа дшеиҳаз, агәырҵҟәыл иаҳа ишимаз убаратәы иҟоуп, избан акәзар, иажәеинраалақәа еиҳа иҭышәынтәаланы, еиҳа ишьақәгыланы, абри аритм, арифма, егьа ҳәа ззаҳҳәақәо, иаҳа кырӡа еинааланы иҟоуп егьырҭ апоетцәа раасҭа. Егьырҭ апоетцәа зыӡбахә сҳәақәаз рҿгьы ибзиақәоу ыҟоуп ажәеинраалақәа уи аганахьала, аха рызегь еиԥшым, еиҟарам. Иҟоуп иаҳа ихьысҳау, иҟоуп иаҳа еиӷьу, иаҳа еицәоу зҳәаз еиԥш. Баграт Шьынқәба иҿы урҭ зегьы даҽакала иҟаҵоуп, дышқәыԥшызгьы, иҟазара убаратәы иҟан. Снеихуан ҽыхәа еҵак сақәтәаны, сан измаанозеи, сан? Уахысит ухәыҷра харҭәааны, уарԥысра уқәлеит ауп, нан. Сҽы цоит ҩадарак иаҿаланы, сан, уи змаанозеи, сан? Абзиара еснагь иҩадарами, абзиара зԥеиԥшхаша, нан. Алитература ажанрқәа зегьы аҿиара иалагеит хыԥхьаӡаралеи хаҭашьалеи. Аҿар жәылон, ирымҽхаркуан алитература гәылырҭәаан. Леуарса Кәыҵниа, Леонти Лабахәуа, Қьаазым Агәмаа, Стеԥан Кәычбериа, Шьалуа Ҵәыџьба, Владимир Агрба, Оҭар Демерџьиԥа, Мушьни Аҳашба, Шамиль Хокирба, Арушьан Касланӡиа, Гәышка Папасқьырԥҳа, Мушьни Папасқьыр, Артиом Амқәаб, Сандра Сангәлиа, Камыгә Хәарцлаа, Пиотр Ануа, Рауф Биџьапуа, Ҭориа, нас Баграт Шьынқәба. Иҵегьы еиҳан рхыԥхьаӡара, Гәлиеи Ҷанбеи урҭ ирыҵахомызт. Сажәак акәзаргьы, Гәлиеи Ҷанбеи шәгәы сызнымхан, иҩуан Леонти Лабахәуа. Гәҩарак ашьҭахьгьы иубомызт аԥсуа бызшәа алитература азышьҭыхуоу, иазышьҭымхуоу ҳәа. Баграт Шьынқәба, ҳәарас иаҭахуи, аформа ҳәа ус исызҳәом, аха иара ихырхарҭа аԥсуа поезиаҿы, аԥсуа лирикаҿы иҟоуп. Уи иаргьы иҳәоит истатиақәа рҿы, аԥсуа жәеинраала аҿартәышьа иазку астатиа имоуп. Уи атема цәырҵуан аԥсуа литература аҭҵаараҿы. Агазеҭқәа ирнылон, иаҳҳәап, Мушьни Ҳашба истатиа ыҟоуп аԥсуа жәеинраала аҿартәышьа иазку, иара Хәыц Соломон-иԥа имоуп аԥсуа жәеинраала аҿартәышьа иазку, иарбан иаҳа иалҳхра, аметрикатә жәеинраала аҿартәышьоума, асиллабикатәоума, асиллабика-тоникатәоума ҳәа иалацәажәон. Баграт Шьынқәбагьы уи иазкны иҩит. Уи атеориа теориоуп, аха атеориа адагьы иҟоуп, шԥасҳәари, иԥсабаратәу. Вот Шьынқәба иҿы зегьы еиқәшәит. Ажәлар дасԥасшәа иамаз ажәлар ртәы акәын. Егьи аҟазара аганахьала, значит, абаҩхатәра илан, и абызшәа бзианы идыруан. Рызегьы анеиқәшәа, уаҳа зҭахым ажәеинраалақәа рылҵит, иаҳҳәап, Кәафҭа шкәакәа, мамзаргьы Амҳаџьыраа аргарашәа. Ну, жәак узалымхуа, жәак узацымҵо ус иҟоуп. Ус иҟазароуп ажәеинраала. Ну, иаҳҳәап, иҟоуп уҩыза агәаанагара, абри атеориа иалацәажәо, егьиуа, Кожиновраа, Полиевскираа злацәажәо, иаҳҳәап, абри актуалтә, ҳаиԥхьанӡа злацәажәоз реиԥш иҟоу апоезиа, уи мап ацәктәӡам, уи иҟазароуп, уи аамҭа ахаҿсахьа аанарԥшуеит, аха ипоезиаҵәҟьоу, ами, ажәлар рҟынтә иаауа дацԥышәа измоу роуп ҳәа. Иаҳҳәап, значит, Иури Кузнецов иеиԥш иҟаз, там, Николаи Тряпкин иеиԥш иҟаз, абарҭ иаҳа, ну, иаҳҳәап, асовет аамҭазтәи ҳҳәозар, ҳәарас иаҭаху, Пушкингьы урҭ раԥхьа дгылоуп, аха абри аҩыза азнеишьа ыҟоуп. Ну, ҳара ҳҿы ус иаахжәаны, иаахҵәаны ҳазҳәом, избан акәзар, ҳара иҳамоу ҳамоуп. Уигьы аинтерес аҵоуп, иаша ҳҳәап, иҟан аамҭа, абни Гәлиа ишәҟәқәа шҭыҵхьазгьы, агазеҭ аҿгьы ишысҳәаз еиԥш, алитературатә ҩымҭақәа шанылахьазгьы, Иуа Коӷониа иажәеинраалақәа, ипоемақәа шҭыҵхьазгьы, аимак-аиҿак ҟалеит. Аимак-аиҿак ҟалеит, иаԥсоума аԥсышәала аԥсуа литература аԥҵара ҳәа. Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагаз уаҟәымҵын, уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз, узхьымӡо цас ҳәа уҽахьыгӡа, ус хьанҭоуп, аха иус дууп, имаҷҩым иақәыӡхьоу жәлара, уазнеи, уҽақәырӡ, ипатуп, уи еиԥш аус азын аԥсра, уарцәымшәаӡан иахьа иааиуа, ухы умеигӡан уаҽҵакы, уаԥылах ақәиҭра иааиуа, иарба убираҟ иҳаракы. Уԥшишь, иубома, амра гылоит, уажәнатә ицәывҵаҷҷоит иара, убас хәыҷы-хәыҷла иҿыхоит, ҳара ҳазҽеихар ҳаԥсынра, уаҵәуп ихнымҳәкәа ус инеиуа, макьана иҳамоу хырҽхәарас, уаҵәуп еиҵәас иаҳзыша ишеиуа, уаҵәуп иҳамоу гәыӷырҭас. Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагаз уаҟәымҵын, уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз, узхьымӡо цас ҳәа уҽахьыгӡа. Аҽы ԥсыр, адәы аҭынхоит, ауаҩы дыԥсыр, ажәа иҭынхоит. Аӡынра ашьҭахь ааԥынроуп, лаҵан шьҭахь рашәароуп, ԥсшьан шьҭахь круроуп, ныхын шьҭахь крырҳароуп. Бзиа жәуааит инхақәо, ԥхӡашала кыр зуқәо, џьабаала илазҵақәо, ахымхәацәа зааӡақәо. Ауаҩы дԥыруеит, ихшыҩи идырреи рыла адунеи даԥысуеит. Аҳреи аҳәынҭқарреи уоуааит, аҳаҭыри апатуи умазааит, зегь уара уда ихәарҭамзааит, аха убасҟангьы ушуаҩытәыҩсоу удыруазааит. Збызшәа мырӡкәа ишьақәзыргылаз, ԥарак азы зыжәлар зымԥсахыз, агәаҟра бааԥс зхы аҵазмырхаз, агәырӷьара дугьы иамырԥагьаз, абри акәӡами схы зызкыду, ҳаибамдырӡкәа зымҩа сықәу? Абриаҟара аҿыц система, асоциализм ҳәа изышьҭаз ишадгылозгьы, зегь акоуп, Владимир Агрба дҭадырхит, Леонти Лабахәуа, ақырҭцәа поетцәа шәахь дзыхдырҟьаз ҳәа ирҳәо, убра егьыҟаӡам. Шьалуа Ҷыҷба иакәзар, значит, ижәдыруеит, уигьы дахганы дыҟан кыр шықәса, усҟан иаԥиҵаз иажәеинраалақәеи, ани «Амаҵ зыхәаԥҵәоу» ҳәа аповести, нас иҳамоу ҳара, 54 шықәса, нас даныхынҳә, Магаданынтәи даныхынҳә аҩныҟа иаԥиҵаз роуп рыбжьара, ииҩыз ҳәа ҳара егьҳамаӡам. Ҳәарас иаҭахуи, урҭ рымацароума, егьырҭгьы арепрессиа ззыруз аԥсуа литература дырӷари? Апроцесс бзианы ицон. Иаҳҳәап, 33 рзыҳәан, 28 рзыҳәан хә-номерк ҭыҵит, «Еҵәаџьаа» зыхьӡыз аизгақәа. Поезиа анын, нас уа иара хәыҷын азыҳәан ажәабжьқәагьы узанҵомызт, еиҳарак апоезиа акәын ианыз, статиақәак анын, аҵыхәтәантәи аномер ишеибгаз Иуа Коӷониа изкын. Нас хаз-хазы аизгақәа ҭрыжьуа иалагеит. 33 шықәса инаркны иҭыҵуа иалагеит ажурнал. Нас аизгақәа, уи аизгақәагьы рыхьӡ иунарбоит, значит, «Аҿыц ашәақәа» ахьӡуп акы, егьи ажәлар ирдыруазароуп «Аусӷьаҩцәа». Уа зҩымҭақәа анылаз зегь поетцәаны, ишәҟәыҩҩцәаны изыҟамлеит, иаҳҳәап, аха еиҳараҩык алитературатә мҩа алырхит. Зыӡбахә сҳәахьоу рыда уа иуԥылоит Артиом Амқәаб ирҿиамҭақәа, Гәышька Папасқьыр-ԥҳа, Мушьни Папасқьыр рырҿиамҭақәагьы уа иуԥылоит. Ишнеи-шнеиуаз, 30-тәи ашықәсқәа аҩбатәи азбжа азыҳәаны уи ажурналгьы ахырхарҭа хәыҷык аҽаԥсахуа иалагеит. Ҳәарада, иркьыԥхьуан автортә рҿиамҭақәа, аха еиҳарак ианыло иалагеит, иаҳҳәап, ақырҭуа поетцәа ражәеинраалақәа реиҭагамҭақәа, Чавчаваӡе иоума, Церетели иоума, иара Руставели иоума, уи цәгьара аҵамызт, ԥсабарала иҟазар, аха политикала иҟазар, уи, ҳәарада, даҽакахьы ииасуан. Сара избоит, ԥаса сыҟам, убаҳча сыҵан сыԥсы шьо, иухәаччошәа уаԥхьа наҟ, амшын уҿықәсуан еилаҽҽо. Аӡын дуқәа аԥхын баҳчеиԥш ашәаԥыџьаԥ рхашьшьын, ахаҵарашәа аниҳәоз ахьча, ухьӡ еиҭеиҳәон дузыԥшын. Сара узбеит, уа уҿы сыҟам, уажәахә сымоуп уи бласы, аиааира сыман нас Аԥсныҟа, саргьы снеиуеит уахь лассы. Сара сеигӡом сшьа-каҭәогьы, сыԥсадгьыл иасҭеит аҭоуба, иаҭаххозар сыԥсы иҭоугьы, раԥхьа ишасҭо сыгәра га. Снеиуеит ааԥын аҿангыло, ҳтәыла иақәлаз ҭырханы, сыԥсеиԥш избо сара стәыла, ахәра иамоу ҿаҳәаны. Ну, урҭ усҟан иҭыҵуаз агазеҭқәа зегь ҳа иҳамаӡам. Ну, 26, 27 шықәсқәа рзоуп иара аныҟаз. Аха Мушьни Ҳашба истатиак ыҟоуп, аҭак, ус агәаанагара змаз аҭак ҟаиҵоит. Иҟоуп, иара Леуарса Кәыҵниа иажәеинраалаҿгьы иаҳԥылоит. «Миллион бжьы» ҳәа зыхьӡу апоемаҿы Леуарса Кәыҵниа иоуеит аԥсуа профессорцәа, аԥсуа литература егьалҵуам ҳәа зҳәоз ргәы иажьеит. Урҭ алитература жәантә ишкамҳауаз шьҭа иамҩашьо агәра ргартә усгьы ирбеит. Ус иҟан. Убри азыҳәаны ииҳәо злаиашоу иоуп, абни ахыԥхьаӡара арацәахара. Иҟами шьҭа афилософиатә закәан, переход количества в качество. Убри апроцесс акәын ицоз 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны, алитература зегьы азыҳәангьы, аԥсуа поезиа аҿгьы. Снеиуан адәышшара сҽеиуатәны, снеиуан наҟ шьха-иҿаҩа исырхыҵ, сиеҵәахә шап-шапуа снаҵаххны, икашәаанӡа снамҵасны искырц, иҩуеит Баграт. ажәашықәса дырцәажәеит, ҳлитература дырцәажәеит дара. Аха аԥсуа бызшәа ԥхьаҟа иназгаз апоетцәа рразҟы заанаҵ ирбарҭамызт, уи аҩыза лахьынҵа башьагьы амамызт. Зегьы хаҭала изнысыз, ирхыргаз рхатә ҭоурыхқәа рымоуп. Дара зегьы ҳлитература иаӡыхьқәоуп. Рҩаш дук аҟәыҵәақәеи иареи ахьеилашуа дунеи ҭбаак унықәлоит. 30-тәи ашықәсқәа ҭырҭәаауа ургәылархалоит.